poésie en Pays de Savoie. Chers auditeurs, bonjour. Aujourd'hui, nous allons vous parler des concours de poésie 2021 de la ville d'Annecy. À l'occasion de la quinzaine nationale de la poésie et sur le thème du désir, 3 concours se sont déroulés. Le concours national de poésie de la ville d'Annecy, le concours de poésie des médiathèques, le concours scolaire de poésie sous l'égide de Canopée. Le concours de poésie de la ville d'Annecy a rassemblé 223 participants, dont la moitié pour Auvergne-Rhône-Alpes. 30 poètes ont été primés, dont près de la moitié viennent d'Annecy et ses environs. Parmi eux, 3 lauréats ont été distingués. Michel et moi allons vous présenter les poèmes des 3 lauréats. Tout d'abord, le premier prix de poésie de la ville d'Annecy, attribué à Amélie Nicolas d'Annecy. Fin de l'hiver. Un œil s'est ouvert, ébloui par la lumière. La nuit a été longue, le noir épais. Mon œil, mes yeux, mon corps, rouge du sang qui me revient en vague, raz de marée qui me bat comme en guerre, armé. Lentement, mes doigts se déplient. Prendre, donner, toucher, mes dents se desserrent. Encore un goût de terre. J'inspire. L'air entre, et le vent, et la tempête, et la musique. Je suis lavé. Je suis levé. Nourri des vigueurs, des couleurs. Je marche. Chaque pas sème une nouvelle graine. Bientôt, une jungle me pousse luxuriante, fertile, et le désert recule, et le vide se remplit. Je marche, et à chaque pas, je me redresse. Un feu me lève la tête, un feu qui me vient du dedans, d'une ancienne braise que le noir n'a pas dissous. La nuit a été longue. Je suis debout. Deuxième prix, Brigitte Bardou, Annecy, Haute-Savoie. Juste une main. La grande ours retrousse ses babines. La nuit sera de chair. Tu es à 3 pas, et tu cognes déjà à mes fenêtres vives. Je ne sais rien de toi, ni surtout de nous. Toi et moi, juste une promesse que nous ne nous sommes jamais faite. Tu es à 2 pas. Tes prunelles s'étoilent, ta bouche devient brasier qui attire le noir, ta peau m'aimante, mon cœur est un oiseau piégé. Si tu me frôles, je crie. Tu es à 1 pas. Qui suis-je? Juste une main qui effleure ton bras. 3e prix, Jean-Charles Paillet, Le camp du Castelet dans le Var. Dans une chambre à ciel ouvert, mon désir est de retenir les plis du matin, de m'envelopper d'un silence ouaté, et le regard aussi nu qu'un premier sourire, de rester rêveur face à l'infini. Pour notre pause musicale, Valséole, extrait du Jardin de Pan, recueil de piano à 4 mains, composé par Ludovic Tirvaudet, musicien et compositeur habitant à Crangevrier.
Voici maintenant un florilège de ces poèmes primés principalement sur Annecy et ses environs. Dans le désir de l'être, Didier Colpin, Loire-Atlantique. Ne plus être invisible, en un mot, exister. Que l'autre et son regard teinté d'indifférence puissent juste un instant remarquer ma souffrance. Dans ce feu glacial serais-je blacklisté ? Un cri du moi profond vibre pour m'attrister. Ainsi se perpétue une sordide errance. Se sentir une erreur dans une transparence où le vent du néant parfois veut m'assister. Un geste suffirait pour réchauffer mon âme. Errer sans être vu, cela nourrit mon drame. Nos ombres sur le sol vont tout pareillement. Un signe de respect teinté de politesse aurait alors le goût d'un bel apaisement. Tout homme existe aussi d'un peu de gentillesse. Julie Mermillot-Anselme, Villars-sur-Thône, Haute-Savoie. Que l'on m'accorde une petite part de l'air, j'implore du silence et du calme, et puis du temps, du calme, du silence et du calme. Que l'on m'ensevelisse, et puis que l'on m'oublie, je veux la paix, le repos de mon âme, que l'on me laisse enfin du répit et du calme. Du silence. Je veux. Chut. Graciane Lagozère, Annecy-le-Vieux, Haute-Savoie. Ce désir qui crie, ce désir qui crie, ce désir qui marche nocturne sur terre noire et glacée. Un but en tête mais pas d'étoile. Seulement mes pieds qui parlent au sol. J'avance. Mon silence fait ma force. Pourtant, je l'entends. Ce désir qui crie, ce désir qui crie. Et au milieu de la nuit, il y a mon corps qui prend feu en pensant à toi. Dans mon ventre, il y a ma blessure et ma chair blessée, et c'est là que le désir vient se nicher. Mais désir, tu ne peux pas rester. Puis c'est mon cœur qui prend feu en pensant à toi. Et dans mon cœur, il y a ma brûlure, un amour perdu, et c'est là que le désir vient me heurter. Mais désir, je ne peux pas te... Parce que je souffre dans ce corps, parce que je meurs de ce cœur. Parce que ton feu est douloureux, parce que ton feu me touche, me bouleverse, me réveille et me rend la vie. Jacques Ferry, Jacob Belle-Combette, en Savoie. Désir. Quand sur ton grain de peau, quelques brins de folie se dressent lentement, sous mes mains qui hésitent, juste mues par l'envie, ne vouloir que ton bien. Tes yeux velours s'enferment dans leurs écrins fardés, m'invitant aux caresses après s'être alanguis. Mes doigts restent timides, alors tu les incites avec délicatesse à trouver le chemin des portes du plaisir. Je me laisse guider. À quoi bon se presser, tout semble au ralenti, ton rythme m'interpelle, j'acquiesce et je t'imite. Un moment endormi, tu retrouves ma main quand tes lèvres murmurent les mots que j'espérais. Règle mémorisée de nos jeux interdits, voilà que ressurgit ce désir qui m'addicte. La danse peut bien durer jusqu'au petit matin. Peu importe les pas, je saurai composer. Isabelle Millet-Ursin, Doussard, Haute-Savoie. Du désir au dedans, pour une vie à deux, hors du temps, hors du sort, hors des souffles. Du désir au dedans, vibrant, bouillonnant, pour sublimer encore nos émois ridés, bannis, ridicules, illusoires, transis, assoiffés. Du désir au dedans, pour capter ce qui brille
et stopper les aiguilles qui assemblent bord à bord nos futurs invisibles aux rives de la mort, du désir au-dedans et nos bouches en accord. Alain Sergent, Argonnet, Haute-Savoie. Il est demain, il est plus loin, il est de rêve, il est en sève. C'est un ruisseau qui se voit rivière, c'est un roseau qui se croit chêne, c'est un mot pensé, jamais prononcé, un regard tendu, un geste retenu. C'est l'envie de savoir et la peur de voir, un besoin d'espoir, une raison de croire, un plaisir inassouvi lui offre terreau. La passion d'une vie creuse son tombeau. Il surgit quand le bonheur semble total, quand le splendide paraît soudain banal, balayant les mots, survolant les sons. La raison est de trop quand pointe Cupidon. Le rouge d'une rose comme écarlate étendard. Il n'est pas de prose pour lui faire rempart. De la sagesse, il fuit les poussiéreux sentiers. D'une tendresse rosée, il s'abreuve à volonté. Quand les mots se font doux, quand ils deviennent velours. Quand le sage devient fou, quand il perd ses discours. Les caresses du regard que les mains n'osent pas sont de furtifs espoirs pour les cœurs aux abois. Quand le jour devient nuit, les lueurs font miroiter les silhouettes de l'envie qui se fige en pensée. Il reste dans les veines sans jamais se dévoiler, tout comme la peine qu'il laisse sommeiller. Il est ardent, souvent brûlant, il est ardeur, jaillit du cœur, il est vivant, presque impatient. Il est plaisir, c'est le désir. Léa Migaud, Saint-Joriot, Haute-Savoie. En route avec mon rêve. J'ai enfoui mon rêve dans une besace de pèlerin et je suis partie avec lui dans la nuit, sous la lune insolente de clarté, comme un oiseau nocturne ou papillon éphémère autour des réverbères. Un verre, deux verres, un peu de fumée pour oublier. Apparence d'une trêve dans le manège de ma vie. Fébrile par l'atteinte inutile, tendu vers l'assouvissement, il s'est échappé brusquement, mon rêve, envolé vers les nuages, léger et inconsistant. Je n'ai pas pu le rattraper. Avant que le ciel me l'enlève, j'avais appelé ce rêve désir, un palpable soupir en souvenir de toi. Ophélie Favre-Nivet, Annecy, Haute-Savoie. Envie. D'un désir qui se cherche à mes mains qui te trouvent. Vertige horizontal. Sur tes lèvres entr'ouvertes, t'écrire des mots garance. Rimes embrassées. M'enivrer de ta peau, te boire jusqu'à l'ivresse. Jeux interdits. À l'orée de tes pentes, redessiner tes courbes. Chute libre. Musser dans ton jardin, voir fleurir ton calice. Secret d'alcôve. Libéré de mes peurs, me risquer à t'aimer. Corps à cœur. Nous arrivons au terme de l'émission et sommes ravis d'avoir partagé avec vous ce moment de poésie qui montre la vitalité naissante de la poésie sur Annecy et ses environs. À bientôt et rêvons de nous rencontrer sous le soleil des retrouvailles.